Pa e por ta vigente einan 4 luna promé ku e elekshon, e asuntu aki mester ta kompletamente reglá na òrdu manera ku mester ta. Bo mester imaginá bo, nos haña e posibilidat awor aki. 19 miembro di Konseho Insular, signifiká nos mester kambia tur e infrastruktura, e parti di edifisio, ku nos tambe atendé ku nos sala di reunion, parti finansas, banda di tur esei tambe tambe, sowieso e parti di kon nos tambe handle, pasobra mas ku dos biaha e kantidat ku nos tin aki, net un mas di loke nos tin awor aki. I si awor aki mes tin tantu problemátika pa atendé kuné, e pregunta ta keda ora ei, nos por bula djawe pa mañan asina, di 9 pa 19, anto aki ta echt puur pa e parti di kontenido ku kon nos mester atendé, kon nos mester bai handle un ku otro. Hecho ta ku nos tin derecho di tin 19 miembro di Konseho Insular. Ami ta kere, nos no mester bai afgekapt manera konseho kolegio ehekutivo a pidi pa un oumento te ku 13 miembro, anto pa haña 4 diputado. Mi no ta kere esei tampoko ta bon berekend, pasobra si nos bai sinta bak bon bek, kantidat di diputado nan semper mester ta 20% di kantidat di miembro nan di Konseho Insular. Dus ku nos bai 13, gedeeld door 4 ta 3 punt algo. E no ta yega 4. Anto si no yega 4, nos no por pone 4. Dus nos ta papiando di 17 miembro minimal pa bai buska eigenlijk 19 mes pa nos haña 4 pa 5 miembro manera ku ta deseá. Mi ta kere nos mester bringa si pa outoridat ku aki wòrdu kitá fo'i nos, ku nos mes por atendé pida aki, dus na mi konsepto nos mester bai bèk Hulanda ku e parti di deklará nulo e amendement ku señor Remkes e tempu ya a dien in ku nan a bai di akuerdo kuné pa kita outoridat di nos. Ken tin ku hasi esei? Nos tin ku hasi esei, ta nos ta benefisiá si e wòrdu hasi si òf no. I awor aki ta momento pasobra ku Wolbes ta wòrdu revisá, Wolbes ta bai wòrdu kambiá. Dus esaki ta momento pa hinka e parti nobo ki back of parti nobo, un parti ku tabata den konsepto, pero ku ora ku nan a aprobá e konsepto di Wolbes, nan a amendeer e parti aki i kita e outoridat di e eilandsraad pa por atendé e kos aki riba su mes.